Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V11. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson V11 fait un bruit bizarre, Cela peut être dû à un problème avec le moteur ou un objet coincé dans la brosse. Ignore ce bruit peut entraîner des dommages plus importants c'est une perte d'efficacité de votre appareil. Il est donc essentiel de s'en occuper rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince et d'un chiffon propre pour le nettoyage. Comencez par débrancher votre Dyson V11 et assurez-vous qu'il est éteint. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis qui maintiennent le boîtier. Faites-le délicatement pour éviter d'endommager les clips en plastique. Une fois le boîtier ouvert, localisez le moteur. Verifiez s'il y a des débris ou des cheveux enroulés autour du moteur, car cela peut causer le bruit. Si vous trouvez un objet coincé, retirez-le avec précaution à l'aide de la pince. Si le moteur est endommagé, vous devrez le remplacer. Pour cela, devisez les vis qui le fixen, puis déconnectez les câbles en prenant soin de noter leur position pour le remontage. Retirez le moteur defectueux et inserez le nouveau en suivant les étapes inverses. Assurez-vous de bien reconnecter tous les câbles et de revisar le moteur fermement, mais sans force trop pour ne pas abîmer l'espace de vis. Avant de refermer le boîtier, verifiez que tout est bien en place et que rien n'est mal connecté. Une fois que vous êtes satisfait, remettez le boîtier en place et revisez-le. Si ce estat de cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement les brosses et à vérifier qu'aucun objet n'est coincé dans le moteur. Un entretien preventif peut prolonger la durée de viernes de votre Dyson et maintenir ses performances. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons. Le reparons et le renvoyons a votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.